Nagaland Assembly Secretariat Staff Association aru Joint Action Committee para Saturday din faisla luishe, tai khan laga andolan to intensify kuribo koi kena. Tai khan laga 2 days pen strike to aro tan para June 7 tak jabo, aru itu bar black badges bi lagabo kuishe. Association laga asol pen strike to Saturday din khotom hobole thakishe, hoile bi government para iku positive jawab dia nai. Aro itu nimite andolan jabo kuishe. Association to retired officer Dr. PJ Anthony ke Nagaland Legislative Assembly laga bhitor para Principal Secretary laga post dia opor andolan kuri ase. Saturday din protest ja bi peaceful aru bhal para jaishe aru staff khan to office ahishe hoile bi kam kure nai koi kena NASSA Vice President Rokas Rino para janaishe. Nagaland Assembly Secretariat Staff Association aru Joint Action Committee para Saturday din faisla luishe, tai khan laga andolan to intensify kuribo koi kena. Tai khan laga 2 days pen strike to aro tan para June 7 tak jabo, aru itu bar black badges bi lagabo kuishe. Association laga asol pen strike to Saturday din khotom hobole thakishe, hoile bi government para iku positive jawab dia nai. Aro itu nimite andolan jabo kuishe. Association to retired officer Dr. PJ Anthony ke Nagaland Legislative Assembly laga bhitor para Principal Secretary laga post dia opor andolan kuri ase. Saturday din protest ja bi peaceful aru bhal para jaishe aru staff khan to office ahishe hoile bi kam kure nai koi kena NASSA Vice President Rokas Rino para janaishe. Nagaland Assembly Secretariat Staff Association aru Joint Action Committee para Saturday din faisla luishe, tai khan laga andolan to intensify kuribo koi kena. Tai khan laga 2 days pen strike to aro tan para June 7 tak jabo, aru itu bar black badges bi lagabo kuishe. Association laga asol pen strike to Saturday din khotom hobole thakishe, hoile bi government para iku positive jawab dia nai. Aro itu nimite andolan jabo kuishe. Association to retired officer Dr. PJ Anthony ke Nagaland Legislative Assembly laga bhitor para Principal Secretary laga post dia opor andolan kuri ase. Saturday din protest ja bi peaceful aru bhal para jaishe aru staff khan to office ahishe hoile bi kam kure nai koi kena NASSA Vice President Rokas Rino para janaishe. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.